Oke, selamat pagi. Masih bersama saya Adam Beni. Nah, ya kali ini kita mau mereview ini Silencer ya. Ini adalah Silencer lokal daerah saya yaitu Pati, Jawa Tengah dengan merek RMS Muffler Sport, Reboot Muffler Sport. Oke. Ya kebetulan yang punya ini Mas Ribut, teman saya. Beberapa waktu lalu saya main ke rumahnya dan ini saya dipinjemin buat direview katanya. Oke Mas, saya review. Ya udah. Oke, kita review fisiknya dulu ya. Dari moncongnya bisa kita lihat menuju ke tabung. Ini silencernya termasuk big volume ya kawan. Diameter tabung kira-kira 3,8 inch ya. Karena ini saya kasih bracket 3,5 inch, dia masih kurang besar bracketnya. Sedangkan saya pernah coba pakai bracket 4 inch, bracketnya kebesaran, lobok jadinya. Nah, ini secara fisiknya diberi finishing apa namanya ini? Mengkilap. Ini las-lasannya, emblemnya. Ini bagian belakangnya. Nah, itu cantolan barnya seperti itu ya kawan. Untuk sarangannya ini full ya kawan. Kecil-kecil, lihat, bukan sarangan parutan kelapa ini ya. Ini sarangannya bagus. Tadi panjang tabung belum saya sebut ya. Panjang tabungnya ini katanya kemarin sekitar 32 cm ya. Cuma panjangnya tabung ini aja. Jadi kalau keseluruhan ini sampai belakang mungkin ya sekitar 40 cm lebih. Ya udah, secara fisik sudah kita review ya. Sekarang kita review suara idlenya. Ketok aku. Nah, tadi kan kita sudah dengar idenya dan kita juga sudah lihat detailnya ya. Sekarang kita lihat suaranya ketika kita di jalan atau on road, oke? Nggak bisa ah. Iya. Patenya gak apa-apa? Oh.
Nah, itu tadi review singkat dari saya ya. Kalau ada pertanyaan atau apa, silakan komen saja di kolom komentar. Jangan lupa untuk share, oke? Bye-bye.